Thabo le Monyak. Dumela. Ke tla mabenkeleng a re khutla. Re kakate. Stad Welcome Blackstop. Re rekisa majo a granite le e mebala e fapaneng a qala ho 1200 hape re etsa le lay-by. Re etsa majo a mofuta wa rona ebile le o kopuwang ke moreki. O ka re founela kapa WhatsApp 072 736 2756 072 736 2756. Simunya Tombstone e tla o sebeletsa. Matsepo. Susan. Ke a bona mono ko shebile. Ke a bona. E raule tsena he motsemotle. Ke tswara hanyane ke tle ko balle kwano mona. O batla le hae la ditoro tsa hauna. Princeton Akata Estate. Eo fa sebaka sa bodulo bo botle bo bolokehileng. Haholo wena mmo le ba lelapa la hao hore le phele ha monate. Heke mono ho na le taolo a o kenu fela. Mme taolo e mono ke a maemo a hodimo. Le terata ya motlakase teng CCTV. Le tshebeletso tse ding tsa bohlokwa tsa setjhaba. Lebala la dipapadi la bana boikwetliso. Wena wa kgetha hore na o batla ntwa phabusi tse pedi tse tharo kapa tse nne. O phomola monate mono robale ha monate. Ho na le dirapa tse ikemetseng. Matlo a qala ka 967,000 ho ya ho 1.8 million. O ske wa fetwa. Hape o ska ba le letswalo la hore o ba letsetse. Ha o tla 1.8 million o ske wa tshoa wa thothomela ba letsetse o bue le bona. Ha o tla 967,000 letsa o bue le bona. Nomoro ke ena mohala ke 072 865 0449 072 865 0449 kapa o ka etela ho marangrang lenovaconstruction.co.za ba etele mo. Nomoro mohala ke 072 865 0449. Whoa. E monate wa bophelo. E bophelo bo monate hle. Mo mamedi bophelo bo monate. Ke a bona wena Shaka Lefu. Ke a bona wena Paula Richman. Ke o shebile ngwaneso Khotso keke. Ke a leboha ha o so le teng. Mradie wena Traffic. Ke a bona Angela Lepitso Motsidisi Mami dumela ngwana Sokoti o teng kwano nanong la makgulong a matala. Ngwana Tsholo o teng ke a bona January molo wena Tlo ke a bona Hlenda. Ke o shebile le wena Sifiso re ke dumedise Paulina Samuel makgulong a matala Anthony Maketa mole Makau re filwe uspa dumela man le wena Sonti yo tjena dumela Maria wena Khantse ke a bona o makgulong re ke bone Masisi le yena ke enwa ngwana le Rema dumela Hlentswaki Khotso wena Phosha Nthabeleng ke a bona o ke Ntabiseng wena Angie Palesa banna Mafalla Zimba ngwana Chaka ke enwa Palesa Polo. Metsotso e mashome a mabedi le metso e mene ka morao hora ya borobong. Letsatsi le leholo letsatsi la bontate. Ha o le ntate o tso o le tsibulo la Modimo. Modimo la o beha tshimong e kgolo, tshimong ya Edeni. Ka kgopo ya Hawa a bopa mosadi
o motho e moholo hampe ntate o morena dumela ngwaneso ha ke bua le wena go sengona ke kopa ho bua le wena taba tsa bohlokwa tse nkamang tseo amang wa tswa mosebetsi wa mantswe ke mosebetsi o moholo hampe mantswe a bile teng le pele ho ngolwa dibuka mantswe a bile teng le pele ho e ba teng dikalana mantswe ana le teng ebe ka taba tseo re tlang ho di bua ka jeno di ka o fetola tsa o phamisa tsa tlisa ho itseng bophelong ba hao Mommamedi lentswe ke sesebediswa sa bohlokwa haholo. Lentswe ke sesebediswa sa bohlokwa se ileng sa sebediswa le popong ya lefatshe le popong ya lehodimo lentswe o rurimo wa mpiletsang teng ke a dumela mme ebile ke a mo latela ntate we bophelo bo monate haholo bo monate bophelo ke a o kopa ho seng hona hanna kwele metsotso e 27 ka morao hora ya borobong o seke wa nka bophelo e le tlholo o seke wa sebedisa bophelo kapa wa nka bophelo bona hore bophelo ke tlholo wa tseba hore bophelo ke eng bophelo ke kgolo ho hola bophelo ke kgolo mme ha o so hodile bophelong lokela hore thuse ba bang bophelo ska boetsa tlholo ska wa leka wa etsa bophelo tlholo ntate wa kahle ngwana mme njamme ska wa etsa bophelo tlholo bophelo ke kgolo me ha o hola tlale ba bang maybe le wa ba thusa gore ba hole le bona ke bophelo bo ke a o kopa gore o seke wa nka bophelo wa bojara wa bopepa mme o bojara ka hore o tlameile hore o hlole bophelong wa hula ke kgolo mme ha o so hodile o tse bophelong khona o jara ba bang o di se ba bang ha ntate wa ka ntwe ke kopang ho wena
jwalo ka o le ntate ho na le ntho enngwe ya bohlokwa e o lokelang ho e tseba hore ha o le ntate bana ba hao o tlameha ho ba etsa hore ba lore bokamoso bo tjhabileng. O tlamehile ho ba etsa hore ha ba ena le wena o ena le bona, ditoro tsa bona e be ditoro tsa bokamoso bo botle bo tjhabileng. O lokela ho tshwana le kgwele eo mo ba ka itshwareletsang teng ha sefefo se fihla, ha sefefo se duma ha bohloko, ha moya o matla o fihla, o be kgwele eo ba ka itshwarang ba itshwareletsa ho yona hore sefefo se ske sa feta ka bona. Metsotso e 29 ho leba ho renga ya 10 lenaneo ke makgulong a matala ke Sonta bekeng ka jeno. Dumela ntate wa ka, dumela ntate, kgotso. Ke a bona wena Tankiso Cholokwane, le wena re filwe ke o shebile, ke na le lona ka jeno, ke tsamaya le lona kgabele, ke na le lona. Re metsotsong e 28 ho leba ho reng ya 10. Kganna hantle tseleng moo, o tsamaye hantle, o hlomphe molao wa tsela. Ao Mesia o mpha tsohle, yes, yena o mpha tsohle. Ntate, tseba ntho e le nngwe fela, tseba ntho e le nngwe fela, hore bophelong mona wa etsahala ha o le monna o be le mathata. Ho a etsahala monna ha o le monna o be le mathata. Re bopelletswe le ona mathata na, wa etsahala monna o be le mathata, ho be boima, ho be thata bophelong ba hao, ho be boima, ho be thata bophelong ba hao. Batho ba o sebe, batho ba bue ka wena, ba qoqe ka wena, motse ona kaofela o bue ka wena, wa etsahala. Dumela hore a tle mathatana, shebane le wona, o ska tshaba mathata, mathata ke leri. O ska tshaba mathatana, mathatana ke sefofane. O ska wa tshaba mathatana, mathatana ke maqhubu. Le ha ba ka o tsheha, le ha ba ka bua ka wena, le ha ba ka bua dipuo tse o renga, puo tsena di etsa hore ke ske ka hlola ke ipona ke le monna, ho lokile. Tseba hore o monna o tlamehile hore o fete mathateng. Mosebetsi wa mathata, mathata a na le mosebetsi. Mosebetsi wa rube mathateng, mathata a o hopotsa hore ho na le motho eo mo hlokang, ho na le motho eo tlamehileng hore o kope thuso ho yena, a o hopotsa mathata. Mathata a o hopotsa hore
o motho monna o tlameile re o fete ka hara mathatana. Ebile mathata a hopotsa hore o hlonolofaditswe, a hopotsa mathata hore ye monna o hlonolofaditswe, a hopotsa mathata. Hape mathata a re ho wena tseba hore mathata a rarolleha. O ka khona ho rarolla mathata ano, o ka khona ho tswa mathateng ano, o ka khona ho rarolla. Ke ka ho lentswe lena mathata le fellang ka a qetelong mane a rarolleha mathata. A yeno ye metsi yona ntho eo fela a rarolleha. Ho lahlehelwa ke moratuwa ho bohloko, mme ditshenyehelo tsa lepato di ka ba hodimo. Ka One Life Insurance o ka pata ditho tse 16 tsa lelapa ho fihla ho 50,000 rand motho ka mong. O be se o fumana melemo ya grocery, lejwe la sehloho le ho kgutlisa setopo. SMS a cover ho 34546 ke cover ho 34546. One Life Insurance Limited e na le license ya insurance ya bophelo le FSP. Melao le melawana di interneteng, ditefiso tse tlwaelehileng di a sebetsa. O letetseng paksa ke le haela disolo tsa Black Friday. Reka hona jwale o fumana Volkswagen Mini Oven 21 liter ka 500 rand. Cool baked beans 400 grams tse tsheletseng ka 72 rand. O letetseng reka hona jwale ha Boxer. Mathata a rarolleha. E tshola o bona ka mo a ngotsweng ka teng mathata na ha e fihla mano e yena ya o qetela fatshe man a rarolleha mathata. A tlameile ra tla be teng hore o tsebe ho rarolla. Monna ema hore o ile ha o sana next ema hlapa o apare hantle. E ska re ha o apara wa re o apara mathata. Ska apara mathata. Wona la ka o apara wena o ska apara hantle. Wo. Hape o ska iketsa skepsele sa banna ba bang. O ska iketsa skepsele sa banna ba bang. Ska etsa mathata hao dipolitiki. Tswa dipolitiking ho ya bua. Ska etsa mathata hao dipolitiki. A tlameile o rabe teng mathata a fihle ho wena jwalo ka monna man. O tsebe ho ba monna, o tsebe ho tia. Me a fihla ka tsela tse fapaneng. Ha fihla o rona mathata jwalo ka banna, a fihla ka tsela tse fapaneng. A ka o fihlela mathata ka baka la lelapa la hao. A ka o fihlela mathata ka baka la kgwebo. A ka o fihlela mathata ka baka la bana ba hao. A fihle mathata ka baka la mofumahadi wa hao. A fihle mathata mosebetsing wa hao. A fihle mathata ka baka la motswalle wa hao. O be mathateng ka baka la moratuwa wa hao. O be mathateng ka baka la motho o jolang le yena. O be mathateng ka baka la motho o na o tsamaisanang le yena bophelo. A fihla mathata man. Me o ithute ntho e leng o ska tsaya mathata banna ba bang. O ithute ntho e leng o ska tsaya mathata banna ba bang. Ska tsaya mathata bang. Ska tsaya mathata banna ba bang.
ke a bona wena Franz Phuti, ke a bona ngwanashia, ke a bona nkgono wa Prince ko shebile, ke o shebile wena shopping wa Molale. A tla o fihlela mathata, a tlamehile hore a fihle. Mathata a fihlela le marena, mathata a fihlela le di-presidente, mathata a fihlela le batho ba kojwana di mahetleng. A fihla mathata ho bafutsana, a fihla mathata ho barui. O monna lena ke letsatsi la hao hle ntate ema, lena ke letsatsi la hao ema o tsamaye, ema ntate ema o tsamaye. Boimeng bono bo leng kare ho bona, o no batla boima bo e be ba mang? O no batla boima bo bo jarwe ke mang? O no batla re boima bo bo shebane le mang? O no batla re boima bo leng ho bona bo thule mang? Bo botle ha bo se bo fihlile ho wena. Ha bothata bona bo se bo tobile ho hotle, sheba qetellong. A rarolle mathata, a rarolle mathata. Ke letsatsi la bontate Kgotso, wa khona hle monna, wa khona man. O monna, ke letsatsi la hao lena. Ska tshaba mathata ntate, ha re kopane le ona, ha re thulane le ona, a lokile ha fihla. Empa ntho e nna ke tsebang, ha o le monna wa rarolla mathata. Hape mathata o hopotsa hore tshwantse o ye ho motho e mong, a o hopotsa hore hona le motho ya o bopileng. Ke rata mathata, ke a ratela ntho a o hopotsa hore hona le tora ya o tlamehileng hore o ye ho yona. A o hopotsa mathata hore hona le motho ya o tlamehileng hore o ye ho yena, o mo tshware ka letsoho. Me ha o le ntate, ha o bolellwa nnete, ha o le ntate, o le monna, ntate, ha o bolellwa nnete, e amohele. E amohele nnete eno, re jwale mona ke bolellwa nnete. E amohele. E amohele. Nnete thusa hore o kgone ho fetoha. Nnete thusa hore o be monna wa banna. Nnete thusa hore o be ntate ya kgonang ho fa bana ba hae ditoro tse ba isang bokamosong bo nepahetseng. Nnete khona o etsa hore ntate o be kgwele eno, o be kgwele, o be ropo e kgolwane mo bana ba ka itshwarelletsang teng ha sefefo se fihla. Nnete khona ho etsa hore o be jwalo. O lakaletsa letsatsi le monate la bontate, o ska tshaba la bontate ba bang ba ntse ba bua man. Hona le batho ba etseditsweng ho bua, hona le batho ba etseditsweng ho bua, hona le makotikoti, hona le makotikoti a lerata a bontate, hona le makotikoti a lerata hampe a bontate. O ntate, o monna, ko lakaletsa letsatsi le monate le tletseng thabo. Ema, ema o itwanele, o monna, ema, ema. Mathata ska etsa ro fokole, boima bo leng kare ho bona ntate, bo seke ba o fokodisa. Ke hopola ha ke sa le sekolong,
mme mistress hana re etse ditukiso. Ho na le monne mong ne re rata ho mo gwara eo re neng re kena le yena. Yena ha ne a ngola ho thwe ngola mo ditukiso. Yena o ne a re ditukiso tsa ditukisetso tsa ditukisetso. O na rata ho ngola ditukisetso ditukiso, o na rata ho ngola ntho eo. Ha o thwe ngola ditukiso le lokise dintho tsena tse fosahetseng. Ha ba re ngole ditukiso, o ngola ntho eo wena o e fositseng, wena o ingolla yona, wena wa ilukisa, wena ka bo wena. Jwale monnenwa ka jeno ha ke dutse ke le mong ke re ha na re ditukiso kore o na re o itukisetse le bokamoso, o tswe ho etsa dintho tse nepahetseng tse tla lokisa le bokamoso ba hao. Mo kenella ditukiso a the hore o hlo itukisetse le bokamoso, o itukisetse le nakong e tla. Monna o monna o ntate mme wa ka ke ntate wa bana ba hao, ke ntate. Le ha ka ba bothateng bo jwang, le ha ka ba boimeng bo jwang, ke ntate. Ske wa mo nyenyefatsa, ske wa mo hlapaola, ske wa hlapaola ntate, ske wa rohaka ntate. Rapela le yena ha utlwa hore tshwantse etse ditukiso, rapela le yena di etse ditukiso, yena ka bo yena ke ntate. Ske wa leka wa mo nyenyefatsa, wa nyenyefatsa borena bo Modimo mo fileng bona. Ke ntate, ke ntate. Ntate khotso ngwana mme ka tsatsi lena le letle. E ra o le tjena ke tshware mabenkele. Atua ho bohloko mme ditshenyehelo tsa lepato di ka ba hodimo. Ka One Life Insurance o ka pata ditho tse 16 tsa lelapa ho fihla ho 50,000 rand motho ka mong. O be se o fumana melemo ya grocery, lejwe la sehloho le ho kgutlisa setopo. SMS a cover ho 34546 ke cover ho 34546. One Life Insurance Limited e na le license ya insurance ya bophelo le FSP. Melao le melawana di interneteng. Ditefiso tse tlwaelehileng di a sebetsa. O rinela matsoho metsing ka puo ena e seng yona ya Sesotho. Ke a tseba hore bana beso ke buile le bona ba tla ilukisa. Hore ngwaneso ya balang mona ha ba le Sesotho sa Morena Moshweshwe, o tla ilukisa. O tla ilukisa ba baholo. Khotso e re nna ke be mona, e re nna ke be mona, e re nna ke be mona. Ntate wa ka, mamela ntate. Phoso eo o e entseng e ne ntse e tla ka tsatsi le leng. E ne e tla phoso eo ntate. E ne e tla phoso eo. Modimo wa tseba, Modimo wa tseba. Ke o tsebile ke so bopi, o so be teng popelong ya mmao. Ka o tseba. A so bopi le ho bopa, a o tseba Modimo a so bopi, o so be teng le popelong ya mmao. Tsebile hore tsatsi le mphoso yena yeo leng kare ho yona hona jwale, yena yeo e tla ba teng, e tla rarolleha o monna.
ya ntate wa ka la ba ka o labela ka mo ba o labelang ka teng ke lefatsheng mona ha o no ba hloka ba tsebang ho ngola di-label ha o no ba hloka ba teng ba tla dula ba le teng ho ya ho ile fihla pheletsong ya lefatshe ya motho e mong a ka o labela ka mo o labelang ka teng o ntso le ntate ko lakaletsa letsatsi le monate ho ile ha dula fatshe ha lokiswa ditaba ka wena